MLA phaiya so sarokya. Montri phaiya so. Chwng sarini 5ta yarai sarokya. DM phaisa, BDO phaisa, chwng o lama rok sarokya. Phaiwi, chini lama rok gam khlai rwnani wngthung, twi bo kaham khlai bari khlai rwnani. MLA phaiya sa, MLA phaiya sa, sarokya. Montri phaiya sa. Chini twi kwrwi, chwng supply sarokna nangnai, chini Narapara o, ban bo baithangkha, twi chukuna bai belai osubidar, twi bo kwrwi, twi wngna kosto. Chwngno chwng twi mana nangnai, chini ban bo thangna nangnai, chini lama bo kaham wngna nangnai. Hapta keha ni bisingo supply taratari chalo khaithai nangnai. Chini para. Lai ban bo thei loge loge ek mas ni por, ek mas ni pore ya ban ready. Kya sir, kya, kya? Twi kuwani birat kosto chol, twi nani bo kosto. Narapara dere bwswk poribar tong total? 200 poribar kao. Tei bwswk din wngjak malwngya? Tei pura 2-3 mas, 3 mas pura paka wngjak. 3 mas kaham. Ban paimani pore tei twi malwngya. Twi malwngya, twi malwngya. Koi so, sai twi makhuo, jira jira twi makhuo. Norok sapai thang manai mano sini o jaga. Sini ban bai. Lama bo sojak, lama sojak twi kulani kosto, cherok school thani kosto. Chwng ri sunani kosto, twi sunani kosto. Naidi twi hwnwi phunukdi. Twi bo naidi bwrai rokom, bwrai rokom borok ni tar twi nai, mo bo sala kholai iron o. Twi ni khe bunari. Chini piya para o sida kosto wngwi bagwi chwng ma tongwi rok twi. Age hala tamo hala twi lwng. Age hala twi tongo, Keha line sai sai khna di. Age twi nwng tongmani chwng, o ban twi nwng tongo, chwng ban thirana nwng thung, chwng kuas, o gana gana twi nwng. Ai pho kono kol tol rok kwrwi chwng, ai phano chwng kuani twi, banni twi kandal kuas, chwng twi nwng tongo. Sorkar sujog subida kono manya. Sorkar chubaya. Montri rok, SDM rok phainai, sorkari kono chubaya. Nini bung tama? Ani bung Ondra Tripura. Nini bung le? Ani bung Molika Tripura. Nini bung le? Sittorani. Piyat besi. Jate twi mana. Para.